Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga zati bái boináin ókkol, hóborolla intezar goijjíla de báiyain boináin beggún gom asó bóli acá gorír. Bicí kúcir hóbor báiyain, aziya larái bon ói giyé goi. Iran edde Amerika Israilor larái bilkúl bon ói giyé goi. Kiyólla bon óiye de hodin hotá asé, hísthori aññí areggúa bídiyor mazé hoiyúm. Ehón cótkathót mazé aññí onoráre hotágan zanai didde. Ehón da sisfayar ói giyé goi, larái ar noóibo 2 háfta foijjonto. Tóile iín de asé kessú bicí lamba hísthori loile ham iín óiye. Irane zendilla corót raikkíl, Iranor corót mozin Donald Trumpe hár maniyóre 2 háftalla de asé larái bon goijjé. 2 háfta baade ar ebbar de asé larái noóibo de yíano tará de asé noóibolla bóli tará ham gorí zaiyum en hoói sisfayar óiye. Yían hár zoriya óiye? Pakistanor zoriya óiye. Tóile alhamdulillah, onorá kúci lagedde né onoráttu beggúnottún? Irane ze corót loil, e corót mozin óiye de, Amerikar corót noó. Irane ze corót raikké, e corót mozin óiye de. Tóile eçé gelde larái bon óibar agottún Donald Trumpe háu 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 goijjé, foolor dóil goijjé, foolor dóil, fool kuñçor dóil gáu gáu goijjé. Toi gáu gáu gorónor zoriya fura duniyai beggín de asé pressure de asé hár uore diyé, Donald Trumpor uore diyé. Donald Trumpe eddúr hoiyé, aññí ehón atom bom maijjum, ehón atom bom maijjum, Iranoré eéngorí dóngco gorí félai, Iranoré meçi lal gorí félai, hala gorí félai, iman hoiyé. Irane hoódde, toi atom bom maille añáttu yíattún aró dhabol atom bom añáttun asé, en hoiyé de. Ki hoiyé de? Tor atom bomottún aró dhabol atom bom añáttun asé, tui dóñkin nodis, añára moribálla toiyar así, maribálla bicí toiyar así, en hoiyé de. 12 miliyon foijjonto manúic foujor mazé bótti óiye Iranot. Zedún juwan asé beggún añára de asé zan dibálla toiyar, toiyar buli hoi beggún rejistrecon gorai félaiye. Eçé ar ki hoitó sódde? Tóile íbat mazé ekkuare de asé larái bon ói giyé, fura duniyai yián zani faijjé de hondilla Donald Trumpor matá hóraf ói giyé, ítar fool ói giyé, íte de asé nogoríbo de honó ham nái, nohoibó de honó hotá nái, ítar hotár honó dam nái, ítar hamor honó dam nái. Ítare de asé siçottú lamai di féle, ítare de asé ítar hókumotolla ekkená íte burú ói giyé goi, ítar honó demak faní ói giyé goi, en hoi de asé fura duniyar agagura dhikrar gorí di félaiye. UN or mazé de asé Dubaiye de asé bisar diyé goi, bisar diyé, hoódde ki Irane endilla endilla de asé gorédde óile de asé añára de beggúa fura duniyar beggúa de asé nuksan óibo en hoiyér ar. Iranore de asé ziyán niki Hormuz doriya bon gorí raikké, yíanoré kúli diya zouk en hoiyér raikkér ar. Cina edde Raciya hoódde yían Iranor hók, Iranor bodhar loi foijjé, Iranore de asé yían bon goríbolla honókiya hoóiyo nofaribó, yían Iranor hók de tolla, en hoi de asé Raciya edde Cinaye de asé bitu mari di félaiye, ham ói giyé, bos eddúr guri gari de asé, giya doriyaye Hormuz yían Iranor ói giyé goi, bad baki Allah malik zikká óibo goi. Dua goríba, bídiyoré cíyar goríba, larái bon ói giyé.